Tumela ngithobela molweni bhotani lotshani sanibonani abusheng sidwesha nezidweshakazi kaNonkunkwezu ndibuyela kwakhona with yet another piece of wisdom. Bethunana namhlanje ndinambele ngantoni? Ndifuna sincokole ncakasane ngezibazana. I know this is a very hot topic that can go south. Especially umuntu isiza nomuntu ofana nami othanda ukuhleka. Ayandinihleki bethunana mazibazana. Kodwa ndiyabawela khe siyixoxe le ndaba. I've talked about this. Khe sayithetha man le nto ngaphambili. Kodwa ke inoba kudala ngoku. Ndithi makhe ndiyirefreshe le topic. Kuba lokhu sisondele kwi-peak season yamazibazana. UDisemba selapha fondini. September kushiyeke nje u-October bangena abantwana ngoNovember. NgoDisemba hayi ke imigidi yalalaza uyeva amazibazana azawubhinqela phezulu mntakaba uyayiva ke, which is very nice guys. I think ulwaluko amaXhosa, isizwe samaXhosa okanye uhlanga lwamaXhosa lulo olusaligcinileyo elisiko lolwaluko. Ewe nezinye iintlanga amaHlubi umzekelo, nabeSuthu, I think namaPedi eLimpopo and others, you understand. Kodwa endiqinisekileyo ngayo into yoba amaXhosa wona are known to celebrate, you understand, esi sithethe. Uyayiva ke ngoku because yenye topic for another day eyoba ukwaluka oku sisithethe okanye lisiko. Asizuyincokola namhlanje leyo into. Nalapho sikhe sayidissecta ngaphambili. Kodwa ke mhlawumbi ndaphinde ndiyirevisite ke. Kodwa kwangoku ndisafuna sithethe, ungahleki iinzipho zam yayibona namali bethuna yokwenza ungandipha nawe. Ndithi ke izibazana, masiqale kule ndawo. Yintoni izibazana? Ngoba kaloku kuyenzeka into eyenzekayo ngoku, you find that I think, I don't know guys, we're gonna get to a point where we are embarrassing ourselves, where isiko okanye isithethe sethu singaboni ngaliso linye, okanye xa ubuzwa ungakwazi asuthetha nto inye kodwa sibe sithetha ngento enye. Uyayiva ke ngoku? Into endiyaziyo mna, isiko alijiki aligungqi, you understand, lihlala lihleli. Ewe amaxesha angatshintsha kodwa zikhona izinto ezingatshintshiyo. Seyisisithethe nakakade, zikhona izinto ezikho phayana kwesi sithethe. Ngatshintsha phaa naphaa ngenxa yamaxesha, you understand, kodwa zikhona izinto sizwe nasizwe esingagungqiyo into yoba into ethile yona imele uba ihamba ngohlobo oluthile. Injalo ke nalapha emazibazaneni kukho into edlangileyo ngoku yoba nabani na angalizibazana, as long as unonyana wolusile ulizibazana, which is very wrong guys. Sizawumislida abantwana bethu. We are distorting our very own traditions and culture. Saphela singasayazi erayithi nerongo. Yiloo nto ndithi makhe ndize nalo mba mani siwuxoxisise kakuhle. Izibazana. Kukho izibazana, kukho inkazana. Ayisosithuko. Uyayiva ke ngoku? Izibazana ngumntu obhinqileyo ozele umntana oyindodana, emzalela phi? Emzini apho endele khona. Ukwenda kukuthini? Kukuthi uyothathwa ngabantu bakokwenu bakulo myeni wakho, beyokuthatha kokwenu ngemvume yabazali bakho, ukhululwe ngumzali wakho.
ukhululelwa kweli khaya into bahamba uyokwakha wandisa umzi wamathile. Bakusemangwevini kuthiwa yeMangwevini, uyokwandisa umzi wamangwevu. Kuphuma ilizwe apha kuyihlo ukuba akasekho, ukhona umntu ongutata kweli khaya ozawukhulula. Ungakhange ukhulule kokwenu uyafana nongendanga. Uhambe ke ngoku uye emangwevini bangamangwevu, uye emacetheni uye emacetheni, uye emacirheni uye emacirheni. Ufike phaa uhlaliswe emva kwecango ekhukweni, uze ke ngoku utshintshwe igama uyalwe, unxityiswe, ubhinqiswe ngabanye abafazi ababhinqisiweyo nabo, bebhinqiswa ngabanye abafazi. Zange ndayibona mntu ebhinqiswa ziitshomi zakhe, kodwa namhlanje siyayibona kwimigidi ekhoyo. Ufika iitshomi ziphethelene ii-outfits ezinencebetha nemibhinqo namabhayi. Fike xakathiswa intombi engazange yenda ithi ncebetha mntakaba i-full gear yombhaco. Omele uba unxitywa ngumntu owakhe wahlala emva kwecango, wanxitywa ngokupheleleyo, wabhinqiselwa phezulu fondini, wagongxiswa. Ayonxitywa ziitshomi zakhe uba zimhombisa zisithi ulizibazana. Awukwazi uba lizibazane ungazange wenda, ungazange wabhinqiswa. Nonyana wakho akazalelwanga, asizukwazi uthi ngumntana okhuko ngoba khange uhlale ekhukweni, wena mzali wakhe. Umntana okhuko ngumntana unina wakhe wafika wahlala ekhukweni. Khumbula kudala kaloku, yeka ngoku izinto bazijikile. Dala busithi xa ubeleka ulunywa babize oomakhulu balapha, ubalekise uvalelwe kulaa ndlu inkulu, kubekwe ikhuko kulaa ndawo wawufike wahlaliswa kuyo, wayalelwa kuyo. Kubekwe ikhuko phaa uzalise, ubelekiselwe phaa, hence kusithiwa ngumntwana okhuko. Ngoku wena lo wakho umntana umzelele kokwenu. Xa ungendanga kaloku umzelele kokwenu, ayingowakho ke. That is why umntwana wakho xa umzelele kokwenu ethatha ifani yakho, wena mamakhe athathe isiduko sakho. Uyafana ingathi ngokwenu ngusista wakhe ncakasane. Abazali bakho ngabazali kuye. SisiXhosa esi ndisithethayo. Umntwana wakho niba ngabantakwe xa umzelele ekhaya, ungusista wakhe wena mamakhe. Ayisosithuko esi, injalo. Athi mama, athi tata kubazali bakho, athi sisi kuwe. Ayilocalucalulo, ayikokucinezelwa. It is the way it is. Khange uthathwe kulaa mzi. Wenziwanga mfazi yile ndoda. Ngoku niyosokolisa abantwana babantu, ninyanzelisa into yobana makayokulukela kulaa mzi wesende elimenzileyo. Laa mfana khange akuthathe sisi, wathatha enye intombi, yaze yaphiwa igama laa ntombi, yabhinqiswa yathwani. Uyayiva kawo? Mele uba nguye izibazana okanye ngunina womfana ukubana ngaba laa mntana uza kodwa nakhona njani kaloku akangowalapho, ngowakokwabo kuloo nini. Xa eza kolukela apha ekhaya mna kuloo ntombazane, umntu azawuba lizibazane ngumama ozala mna, nothi mna ndibe lizibazane. Umntana entombi ngowakuloo nina. Sitsho isiXhosa. Ngoku masingasokolisi, nisokolisa oobhuti bethu ngolu hlobo. Oobhuti bethu ngokufuneka uyandastand babe becima imililo. Usisidala bethunana. Kwenzeka nje into yoba kwaphuma iziqhamo, yandalo wamhle unyana wenu. Ewe, kodwa into yona yaphela. Yeka omnye umntwana onwabe emzini akhe, suzophazamisa. Xa noba uyavakala na. Iba inkazana ngokwenu fondini, awuzukwazi uba lizibazana uyinkazana. Maweza amazibazana andithethelele because noba ndizawubethwa ngamatye. Uxolweni uba iyalwisa bethunana. Uxolo kakhulu in advance. Till the next one.